Naimbag nga aldaw tayo manen, kakapsat. Ti intay maadal tata ke panggap iti saludsod nga masapul kadi nga salimot mutak iti lintag tapno maisala ka na. Uno masapul kadi nga salimot mutak dagiti 10 commandments tapno iti kasta ket maddaanak iti biag nga agnanayon. Ket daytati pantay adalen tatangal daw panggap iti kunata ito'y nga panang sukimat iti Biblia tapno iti kasta ket kitaan tayo noon niya iti kunana may panggap iti daytoy nga banal nga masapul nga ukradon tayo iti Biblia tayo adalan tayo akas kunana datoy chart tayo study to show thyself approved unto God our command that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. At sa kanita di 2 Timothy chapter 2 iti verse 15. No antayo nga rightly divide ti sao ni Apo Dios, no antayo nga guddo-guddoon nga usto nga si umiso ket agbanag nga dagiti panbanag nga naisurat iti Biblia nga para kada tayo ket mabalin nga maiaplikar tayo dayta ket agbanag nga palso. Apay nga kunak nga palso. Adda dagiti panbanag no kitaan tayo iti pannakagudwa iti Biblia at dagiti panbanag nga naited kadagiti Hudyo. Adda dagiti panbanag nga naited iti Hintil. Ken addamat ti kunana ijay nga the church kunana nga dagiti church nga daytoy diti agdama nga dispensasyon nga ayan tay tata ket isu daytoy dagiti kuno nga tattao nga naugasan babaen iti dara ni Kristo dati church dati nga banda kapsat ito nakita to dati chart ket isu daytoy dati number 6 isu daytoy may kainnem nga addaan tayo tata dati may ka 6 nga daytoy isu daytoy addaan tayo tata nga nito ni jud nga rapture ket iti apan nakaisalakan tayo tata ket babaen lang iti parabor babaen lang iti bendisyon grasya ni Apo Dios awan iti aramiden iti tao nga anyaman isa mo kunana di Ephesians chapter 2 nga kunana di verse 9 nga not of works awan iti banag nga aramiden tapno maisalakan ka no di ket di babaen lang iti pinating dayay na aramidan ni Kristo Jesus di krus Kalbaryo nga detaket parakin ka. Hindi nakita ni Apo Diyos di puso nga tinalik mo ket Isu Kristo kunana ijay nga insalakan na ka ni Apo Diyos kas jay kabiit kasi iti pannakilangan ni Apo Diyos kada toy tatanga timpo iti church period isu daytoy chart nga daytoy ket adamat ditoy chart tayo di ko nato nga the law of the dispensation of law nga iti daytoy nga timpo ket inted ni Apo Diyos iti ko nato ito nga linteg kini Moses ket data ket isu ti sinalimot mo dagiti Hudyo iti panawon iti linteg ket kunana iti Biblia kakapsat nagpatingga dayta nga linteg kasi intay makita kunana John chapter 1 iti verse 17 kunana ti kakapsat iti opening verse tayo kunana ti nga for the law was given by Moses but grace and truth came by Jesus Christ. Isu nga naglawag nga kunana nga tinaited kunana ijay ket jay linteg na itud kini Moses ngem kunana met iti parabor ken kinapudno ket imay babaan ken ni Isu Kristo. Okay? Ket agyaman tayo ta parabor laan iti nakaisalakanan tayo itatta nga tempo. Ket kunana dito man in Luke chapter 16 iti verse 16 kunana nga the law and the prophets were until John. Since that time the kingdom of God is preached and every man presseth into it. No nakita day ko nato nga tilinteg kunana ken dagiti propeta ket nagpatinggalan kini Juan ni Juan nga mamautisar daytoy niya. So that's nanipod di ay nga tempo nagpatigma kini John iti imay ni Isu Kristo nagrugin iti kunata ito nga grace and truth. Okay? At iti parabor nga dati pan nakaisalakan iti parabor iti naibuyat iti dara ni Kristo Jesus iti krus Kalbaryo nagrugin dati kunata ito nga parabor nga pan nakaisalakan iti siya sino man nga mamati. Siya sino man nga mamati. Pati kinapudno na ket imay ni Isu Kristo para kadagiti Hudyo tapno isuna ket isalakan na isuda kadagiti ta Israelita
umay na handa nga nakita, handa bulag ta, iti kinapudno nga masakol mo muna nga madalusan iti basol ta. Sakbay nga ikabi ni Kristo iti po natin ito nga pagaryan, iti literal nga daga dito yung Jerusalem, kaniti po nga lubong, kahit handa nga nakita diay. So nga ating kastada, kahit pinapatay lang ni Kristo, tatinam naman nga umahin nga din Misaya, kahit may isa nga ari, may isa nga political king, may isa nga kaskunana ijay Book of Joel, nga dating umahin nga ari, kahit nabilad niya, nga may dati yung mang claim nga Misaya nga anak lang iti karpintero, kahit rinijektar da isuna. Kahit handa nga naawatan nga isuna, kahit umay nga muna ang agpal nga kas karnero, nga mangibuyat iti dara na nga mangugas iti basol da. Okay? So dati ko na di sa ludsod tayo tatay, masapol ka din nga salimot matak ipilintag. Iti songbat di takit saan? Awat ti salimot matam nga lintag tapno iti kasta kahit maisaralan ka. Apay nga kunak na saan? Kuna na iti Biblia, kuna na to no may panggap iti lintag, kuna na di Galatians chapter 3, iti verse 24, dahil yung nga lintag, kuna na kat iso iti schoolmaster tayo. Kuna na dyan nga, wherefore the law was our schoolmaster to bring us unto Christ, that we might be justified by faith. Kuna na, dati yung lintag nga ito, inuusar nga schoolmaster tayo. Nya? Uno nagadalan tayo. Tapno ko na, ipan na tayo dito, kuna na kini Kristo. Tapno mapalintag tayo, babaan iti pamati. So naglawang kakabsat nga, dahil pala nga versikulo, ibagbaganan nga, iso day tatin nakausaran na ito lintag. To bring us unto Christ, that we might be justified by faith. Okay? So the justification to kakabsat, by faith. Apay nga by faith, tayo inarami doon ni Kristo, amin. Amin nga pamayan, tapno si kagat maddaan katipan na kaisalakan, baban lang iti panamati. Nya, iti may nga banag iti panamati kapsat, ket sulat iti hantay nga nakita 2,000 years ago nga naaramid iti ko nato nga panangi buyat na iti dara na iti cross Calvario. Okay? Awan pailain kakapsat iti nakakita kada to'y tatta. So nga baban lang iti pamati iti naaramidan na 2,000 years ago iti cross Calvary. Imbuet na data nga dara na, kat no data, kat inawat mo data, babanti pang mati, kung ano iti bilang na isalakan ka. Kat haam mo nga masapol, nga salimot kumatan iti lintag. Kung naman ang kapsat, iti, Ephesians chapter 20 verse 8, for by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, kung not of works, lest any man should boast. Babainlain ko na iti parabol nga da kayo kat naisalakan kayo gapo iti pamati. Kat dagita kat hanga iti bagbagiyo. Dagita kat sagot iti Dios. Hanga maitrabaho lest any man should boast. Okay? So kung maitrabaho mo gamit pan nakaisalakan mo, mabalin mo ako na nga kastoy tinaramid ko kat naisalakan na. Inyati ko na iti Biblia, not of works. Awan iti dadumang aramidan. Nya? So nga dagiti panbanag nga kunana dyan nga isurat nga pamati. Okay? Agtao di kaunggan iti tao. Nya? Aggapo jay puso. Di pa nagtalag, trusted. Kunana jay ket agtao man jay puso. Ket kunana di Biblia jay Jeremiah chapter 17:80 verse 9, kunana I the Lord trieth the hearts. Niya po Diyos kitaan na da jay at da ijo nagiti puso tayo. Kitaan na no sika ket kayat mo nga talken metlaen ni Kristo nga nang ibuyat ijay dara na iti cross Calvario tapno iti kastaket maddaan ka iti pannakaisalakan. Awan iti banag nga aramidan. Awan iti salimot metang nga lintag. Haan na ka nga salimot metan iti lintag tapno isalakan ka. Babaan lang iti pamati ket maisalakan ka. Ket kuna namanan dito Romans chapter 3 iti verse 19 kuna naman kabsat kuna nga now we know that what things soever the law saith, it saith to them who are under the law, that every mouth may be stopped, and all the world may become guilty before God. Anya di ko na damo jay. Ammo tayo ko na nga dagiti banbanag itilintag ket nga ibaga kadagiti under the law. Muno ijay babaan itilintag. Babaan itilintag. So, naitad itilintag kini Moses ket nagpatingga kuna na ijay
dito panawan ni Juan Mamautisar, that's under the law. Naitag kin kwa daw tinintag. Isu nga daw tinintag, game nga daytoy nga 10 commandments kuna na ijay nga dayta ket naitag kin ni Moses dayta. Ket do dagiti under ni Moses, under the Moses law, Mosaic law, ket isu dagiti the Hudyo. Hampay nga naaramid idi, dati kuna dati nga cross Calvary, taday tati patigmaan na, tadi New Testament, ket di pa nangibuyat na itidara na, isu dati pa nagrugi, dati kuna nga parabor. So, before that, sakbay ni Treta at lintag, nga lintag ni Moses. Nga iti sa limot-mutan na rin, tatapno iti kasta, ket maadaan da iti pan nakaisalakan, nga temporary. Apay kakabsa, nga po natin nga temporary. Gamin iso di kwanto nga animal sacrifices. Kuna na iti nga i-cover, abungan lain da dara ti animal. Dati kuna nato nga basol iti tao ini. Okay? Tata iti saludsud kakabsat. No ipilit tayo nga kuna natin nga masapol nga salimat matak itilintag, tap na may salaka na. Anya bati kuna na itilintag, tap na mapakawan iti basol mo. Kuna na ka din, awatan ni Kristo Jesus, kas manubot mang isalakan mo, kat may isalakan ka, hanta nga mabasa day ta, ijay lintag, na insurat ni Moses. Hanpay nga na-mention ni Jesus Christ, dita. Kuna na iti ilintag, kuna na ijay nga, masapol kuna na ijay, makita ijay Leviticus chapter 4, iti verse 1, hanggang iti verse 5, masapol mo ti animal. Yan. Masapol mo iti kuna na ijay nga karnero. Dahil nga karnero, kuna na dikat ipan mo ijay templo ti Jerusalem. Mangbiro ka iti libita nga padi. Ket dayta ket partium dayta. Alaan na di padi da di dara na. Ket mapan isuna ijay altar nga apan na ikabil day tanga dara ijay tapno iti kastaket maarami daji atonement. Tapno mapakawan daji basol iti maysa nga individual iti day tanga panawon iti linteg. Ti saludsod adda ka iti nakaaramid iti tunggal maysa kadatayo iti dayta. Awan pay. Kinapudno na no mapan karatta jay Jerusalem. Dajay iti offering place da ket isurat ta dajay kunato jay nga Mosque of Omar, uno Mosque ni Omar, uno dari ko na nga Dome of the Rock. Mabaling nga nagsabari dahi tanga nagan dahi tanga lugar ng adda ijay. Kat napan ka agidaton tata ijay, umupay ano din na ka nga papatayin lagi da Muslim ijay. So nga dahi tayo i-require itilintag. Nga tipan nakaugas, itibasol da, itimpo nga dahi to'y, kat masapol iti animal sacrifice. Hamat nga mabalinatan apan kagumatang ti karnero iti dadto mga lugar. Kaya inalam natan nga karnero, ginarot mo iti tanggit ng dita arubayan kat pinuura mo. Hanga kasi iti pamayan. Adda iti pamayan nga masapol nga dayta nga karnero kat ipan mo jay templo. Iti pinilian ni Apo Diyos nga mapangidatunan da. Nga inga natata iti ribon nga tawon kat awan iti pag-offeran na gito da Israelita tadaytan nga lugar ket teritoryo iti Muslim. Ket namapan ka ijay, iba kanyan ang kapailan nga nakadano ni jay masungad na makita dan da jay plano nga panagidato ni jay. Ay sikan ati daton da jay nga si bibiyagan, nya. So madati kalabsat naglabas iti lintag. Dati lintag nga rito ket nagrugi naitad kini Moses. Kahit nagpatingga kini ni Juan nga Mamautisar ket diada na Iso Kristo idinbuyat ni Iso Kristo da dara na di cross Calvario ket nagrugi iti parabor nga pannakaisalakan. Data parabor nga pannakaisalakan ket ingga na patigman iti kunato nga rapture no umay ni Apo Dios panang ala kadagiti da namati natay man uno adda nga si bibiyag. Isu nga tatati pannakaisalakan babaen la iti pamati. Hangabanag nga aramidan ang abanag nga maited iti anyaman, no di kat di babaan lang iti panamati. Dadya object na iti panakaisalakan, kat dadya panangpatin dyan na aramidan ni Kristo Jesus ijay cross Calvario. Dahil takit para kanyan dayta. Isu dayta ti patyan, isu dayta ti talkem, kat kuna na iti Biblia nga
maisalakan ka. Agyaman at haanakon nga masapol nga agala iti animal. Nya? Tapno iti kastaket apan ko idaton ijay templo ti Jerusalem. Di pa'y agabrod tapay. Panta di Jerusalem, tapno lang agidaton ta nga iti tinawan. Tapno iti kastaket mapakawan ti basol ta. Imbag kumano di pagidatunan ni jay ket awan iti kabuso. See? Amo nga salimot-mutan iti linteg. Iti linteg nga datoy at iti tattao nga nakaitidan na. At tilinteg nga datoy ket at tinagpatigmaan na. Ket iti linteg ket awan iti maisalakan na. Babaen laeng iti parabor iti Dios iti pannakaisalakan ni tatta. Ket dayta nga parabor ket at dayta iti naaramitan ni Jesucristo iti cross Kalbaryo. Umanay data kabsat nga talkem dayta ket ikan nakaitibiyag nga agnanayon. Ket databiyag nga agnanayon nga dayta kunana iti Ephesians chapter 1 iti verse 13 ken iti Ephesians chapter 4 iti verse 30 nga agnanayon dayta. Haanton nga pumanaw king ka. Han mo nga mapukaw dayta nga pannakaisalakan nga ited ni Jesucristo king ka idi aldaw nga isuna ket tinalet mo isuna akas manlubot mga isalakan mo. Agyaman natin tinaadal nga aldaw kapsat dayta ket kunato ito nga suratan niya ng sungbat at kunato sa lutsod nga masakol ka di nga salimot mo tak itilinteg tapno may salakan na. Agyaman na ket agyaman titi sa una ket daytoy lang ti adda nga na i-share ko man ang tangal daw na imbagal daw kayo.